Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơdah tơlơi yet lĕ abih bang tơlơi hơdip ƀing tơpul Yuan ră anai ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ƀing tơpul ñu dŏ anih kơ pơkăm kuai ia ƀơi hăng ia sĭ. Yua anŭn hmâo kơnuk kơna kơ ñu kiăng lŏm hĭ kơ dăp ia anŭn lĕ ñu kiăng dưm xây dựng công ty. Pơ tơdah ñu dưm xây dựng công ty hiư̆m pă ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi hơdip, nao mă akan, či ƀơi ñu kiăng jưh. Yua anŭn ră anai lĕ ñu ƀu thâo rơngiă hmâo tơlơi rŭng lĕ jing hrơi tơm brơi, mĕt wa, lơ 30 tơm brơi, blan 10 thŭn 2023. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang rŭng ai tăm yơh, djăp kwar, djăp anih, mơ̆ng anih kơ tơlơi Việt Nam, lŏn čar Việt Nam yua kơ tơlơi kơnuk kơna ngă bruă leh ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀôn sang ôh. Leh dơ̆ng, lu mơnuih ƀôn sang đah bơnai sel đôč kơ nao ur krao. Nao pơkơdơ̆ng ƀơi ană ia đah hmâo tơlơi rơwă, đah hmâo plư̆ tơkai, ƀing ñu pơtơlư̆. Yua anŭn ră anai lĕ ƀing ană ƀôn sang ñu lĕ yua dah anŭn anai ƀu hmâo đah kơi, đah kơi ñu pih nao mă akan yơh. Dŏ sa bơnai đôč yơh pơgang brơi kơ tơlơi tơnao ia anai, pô kuai ia anai. Tơdah ñu tuh, ñu kiăng tuh pơtâo, ƀôdah ñu kiăng lăp công ty ƀơi anŭn lĕ. Pơ ană ƀôn sang ñu hơdip ƀơi anŭn. Ană ƀôn sang ñu lĕ kiăng nao jưh tâo ƀơi anŭn yơh, mă akan ƀôdah nao mă, tuh akan ƀôdah sĭ mơnơ̆ng mơnuă ƀơi anŭn lĕ. Jing ană ƀôn sang ƀu hmâo nao jưh dơ̆ng tah. Yua anŭn kơnuk kơna ñu ngă anai lĕ kah ñu tuh ñu thành lập công ty ƀơi anŭn ñu kiăng đóng thuế kơ ană ƀôn sang dơ̆ng. Pơ ană ƀôn sang mơ̆ hrơi răm brơi răm blan răm dih ƀu hmâo ôh kơ tơlơi đóng thuế ƀơi anŭn. Jing mơnuih anŭn, anŭn tơnao răm mă akan, anŭn rơrô nao rai ƀu hmâo luč prăk ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu pơkơdơ̆ng tăm hrơi răm brơi tơlơi ur krao tar ƀar anih kơ anŭn kơ tơlơi kuai ia anŭn. Anŭn mơi brơi ih lăng sem lăng kơ tơlơi rŭng răng anai. Xe chở đất đá của chủ đầu tư đổ vào một người phụ nữ khiến bà này ngất xỉu. Tuy nhiên, chính quyền tỉnh Thanh Hóa khẳng định người này chỉ bị cao huyết áp. Báo Thanh Niên hôm 30 tháng 10 dẫn lời một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hải Hà, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa khẳng định thông tin một người dân bị thương khi tập trung phản đối xây dựng cảng container Long Sơn là không đúng thực tế. Tuy nhiên, một người dân địa phương nói với Đài Á Châu Tự Do trong điều kiện ẩn danh vì lý do an ninh. Yua anŭn ih ƀuh leh kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna Yuan anai ñu hơdip hăng ană ƀôn sang hiư̆m pă ta ƀuh. Ră anai tŭm klôm djăp kwar djăp anih kơnung djuai mơnuih, wơ̆t kơ Yuan ñu pô, wơ̆t jing Jrai Đê Bahnar, wơ̆t Hmông, Mnông, lu mta mơnuih hơdip lăn ƀu kiăng ôh hơdip pul Yuan mơsĕ anai. Ih thâo leh kơ đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo lĕ khăp mơnuih ƀôn sang ană ƀiă ñu pô, ñu kăn ơ kăn ak lơ̆m ôh, ƀai jai kơ mơnuih pơkŏn. Yua anŭn hăng anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ƀu brơi ƀing rơkơi hrơi ñu nao mă akan anih kơ bui, leh dơ̆ng kiăng pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna. Leh dơ̆ng kơ tơlơi kơnuk kơna anai hiư̆m pă ñu kiăng pơjing kơ ană ƀôn sang ñu, leh dơ̆ng hiư̆m pă kơ ñu čŏng kơ ană ƀôn sang ñu anai. Ră anai rŏh ƀu hmâo pô hlơi ôh rŏh. Chính thức đảng Cộng sản pơrơi ană ƀôn sang ñu pô rŏh tơ ñu pơkơdơ̆ng tơ ñu pơprai dăng ñu pô mơ̆. Yua anŭn sem mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi rŭng răng dơ̆ng mĕt wa ƀôn sang. Dân Hải Hà liên tục tập trung ở khu vực thi công số 3 của dự án cảng container Long Sơn trong tuần qua để ngăn cản việc san lấp bờ biển, bất chấp quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng của Công an thị xã Nghi Sơn đưa ra ngày 23 tháng 10. Chị T nói: Hôm nay đàn ông không đi biển, con nít không đi học ra đông nên phía công ty không cho công nhân làm. Hôm qua có phụ nữ thôi, đàn ông đi biển, do vậy công nhân ra làm và xô xát với phụ nữ nên đàn ông họ ngoài biển quay về. Hôm nay, nam giới không dám đi biển nữa vì sợ phía công ty họ thi công tiếp. Phía công ty cứ chực làm nên dân cứ phải canh chừng. Dân làng nói, lần này đàn ông không đi biển nữa mà ở nhà cùng phụ nữ đấu tranh đến cùng. Cùng lắm là họ giết hết chúng tôi, nhưng nếu không đấu tranh thì mất biển và chúng tôi cũng chết. Báo Tin tức và Cuộc sống trong ngày. Ih ƀuh leh ană ƀôn sang ñu lĕ ih ƀuh mĕt wa. Tơdah ană ƀôn sang ƀu hmâo pơkơdơ̆ng, leh či rơngiă tơnao ia, leh ană ƀôn sang djai mơ̆. Yua kơ ñu kiăng pơhiăp anŭn. Ană ƀôn sang leh hơdip mơ̆ng tơnao ia anŭn. Anih ia anai yơh, kual ia anai yơh. Kơ mơnuih jưh nao mă akan, leh rơpat klĕ ƀơ̆ng mă akan leh jưh ƀơi anŭn mơ̆. Ƀu ñu nao lăp hĭ anŭn anŭn, ñu nao dơr hĭ kơ, ñu nao dưm công ty ñu, ƀu ană ƀôn sang tơ lăn nao. Yua anŭn tơlơi anai hmâo pha riâo ană ƀôn sang ƀuh leh leh či lĕ anai. Tơdah ñu ngă anŭn kơnơ̆ng ñu pơdjai abih kơ ană ƀôn sang yơh. Yua anŭn kơnơ̆ng tar kwar ta ƀuh hiư̆m pă ră anai. Tui thŭn anai ta ƀuh hiư̆m pă dưm anŏ rŭng. Lu rŭng, ta ƀu lĕ rŭng Tây Nguyên ta, rŭng hăng miền Bắc kơ ñu pô ră anai. Laih pơ Thanh Hóa dih lu mơ̆ rŭng kơ Tây Bắc ñu dih. Yua anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tŭ yua sư ôh kơ tơlơi kiă kriê kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih tơpul ƀôn rơkŭm, laih abih bang kơ ană kwar čar kơmar ñu pô. Ră anai ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Djăp anih, djăp kwar kiăng rŭng, ƀu kiăng tah jưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam hăng anai ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ñu khăp kơ prăk. Ñu thành lập anŭn kah ih ƀuh ră anai đảo, ñu mă đường cao tốc mơ̆ng Trung Quốc anai. Bắc Nam tăm yơh. Anŭn Trung Quốc ñu lĕ mơguah anŭn huă asơi Việt Nam, huă asơi pơ Hà Nội, tlam ñu lĕ pơ Trung Quốc. Ñu anŭn Trung Quốc yap tơ ñu lĕ jing Bắc Kinh thứ hai. Yua anŭn ih mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ dơ̆ng tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang kơ ñu pô. 30 tháng 10, dẫn thông tin từ công an thị xã Nghi Sơn, quy kết rằng có hơn 100 trẻ em bị các đối tượng xấu dụ dỗ, lôi kéo, buộc nghỉ học để tham gia hoạt động cản trở tại bến số 3 dự án cảng container Long Sơn. Theo chị T, có nhiều học sinh tự nguyện nghỉ học để đồng hành cùng bố mẹ, nhưng cũng có cháu muốn đến trường. Tuy nhiên, vì nhiều học sinh nghỉ học nên các cháu này cũng buộc phải nghỉ theo. Báo chí nhà nước đưa tin, vào ngày 28 tháng 10, công an thị xã khám xét khẩn cấp nhà của một ngư dân ở Hải Hà là chị Cao Thị Lĩnh, sinh năm 1991. Cơ quan chức năng đã thu giữ một số tài liệu liên quan đến việc tổ chức kích động đông người chống đối xây dựng cảng. Tuy nhiên, chị V cho biết chị Lĩnh chỉ là một người dân. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ ră anai hiư̆m pă lĕ, hlơi pơkơdơ̆ng laih dơ̆ng ñu mă nao pơ anŏ sang ƀôdah ñu tơña hiư̆m pă nguyên nhân mơ̆ng ƀơi tơlơi pru ur krao. Jing tơlơi thông tin anai lĕ abih bang bruă tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna ñu ra lệnh. Anŭn yơh ñu brơi công ty anai nao, ñu ƀơ̆ng laih prăk công ty anŭn, công ty pă, công ty Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ñu lĕ hil kơ Trung Quốc samơ̆ ñu brơi sang Trung Quốc xâm nhập ƀơi anih lŏn čar kơ ñu pô, laih dơ̆ng ƀơ̆ng ngăn ană plơi pla ta mơ̆n. Pơ kang anŭn lĕ kang ană ƀôn sang. Kơ tơlơi čưh tâo anŭn. Pơ ñu kiăng hiư̆m pă. Thành lập ñu xây dựng công ty ñu. Pơ mơ̆ng ñu xây dựng công ty ană ƀôn sang tui mơ̆ nao lĕ pơ anŭn. Ană ƀôn sang buộc phải đóng thuế kơ ñu. Ta ƀuh klă, đa đóng kơ lĕ anai. Đóng thuế kơ ñu kơ mă, đóng thuế kơ ñu pơ ană ƀôn sang, rai tơm brơi blan tui ôh hmâo đóng thuế pô hlơi ôh, tơ nao ia anŭn. Truh anai ñu lăng ană ƀôn sang lu tơpơtưm rơpăn tơpơpô kơ mơnuih laih, tơlơi mă kan, đe sĭ wơh, đe sĭ pô anai sĭ pô adih mơ̆ng trong nước. Samơ̆ hiư̆m pă. Ñu ép kế hoạch ñu kiăng čưh ană ƀôn sang hiư̆m pă. Ƀơ̆ng ƀơi tơnŏ ia, ƀơi ƀơ̆ng lăm ia ƀơ̆ng, laih ƀơi kuai ia ƀơ̆ng mŭt pơ lăm ñu ƀơ̆ng ƀơ̆ng pih. Anŭn ñu lĕ brơi ƀu brơi mơnuih lŏn čar Việt Nam, laih ană ƀôn sang ñu pô ƀu hmâo phát triển ôh. Kơnơ̆ng đảng ñu pô yơh đĭ phát triển. Ngă rơpia cộng sản, cộng sản ñu kŏng pih pang tơm kơnăm ană ƀôn sang. Ñu mă pih kơ ñu yơh. Wơ̆t mơnuih ñu lĕ ñu sa, samơ̆ ră anai mơnuih ƀu dưi hơdip phung ñu rơđah. Rŭng krăp hrơi mông. Ñu ur krao anăm yơh. Wơ̆t čơđai anet, wơ̆t čơđai prŏng, wơ̆t čơđai glăk tơ hrăm hră, anih dua, anih klâo brơi nao pih. Yua mơ̆ brơi ih tơlơi sem lăng tơlơi anai. Không có gì phải sợ, chị V nhấn mạnh. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Đoàn Anh Dũng mới đây đã chỉ đạo việc tiếp tục thực hiện xây dựng hồ chứa nước Ca Bét đúng tiến độ, đúng quy định pháp luật, bất chấp. Anŭn yơh ƀơi anai ta lĕ hmâo tơlơi hồ chứa nước Ta Huet, Ta Huet anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai sui laih mơ̆ng thun hlâo adih, truh ră anai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang, ană čơrơpê ta ur krao lu mơ̆n. Yua anŭn ră anai ñu dŏ ngă lu anih pơkŏn dơ̆ng tơlơi ană ƀôn sang ñu rŭng. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng. Những phản đối trong dư luận thời gian qua vì lo ngại phá rừng tự nhiên và ảnh hưởng đến văn hóa người Chăm bản địa. Báo Bình Thuận, cơ quan ngôn luận của tỉnh này, hôm 27 tháng 10 cho biết, tại cuộc họp nghe báo cáo tình hình thực hiện và đề xuất kế hoạch triển khai các công việc tiếp theo dự án hồ chứa nước Ca Bét, huyện Hàm Thuận Nam vào chiều ngày 26 tháng 10, ông Đoàn Anh Dũng đã chỉ đạo việc thực hiện các thủ tục liên quan đúng tiến độ, chặt chẽ, đúng. Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, pơčih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi pơdŏng dơ̆ng guah anai, jing anai lah hrơi lơ 31, jing tơlơi pơhing lah, tơlơi pơhing lơ 30, mơi hmâo mă hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ur krao djŏp anih kơ tơlơi yua kơ kơnuk kơna hơdip ƀu hiam. Bơni abih bang, ta ƀar anih ta ƀar plơi.